Hér sestur Ketil Sigurjónsson, lögfræðingur, þú heldur úti og hefur nú verið hér áður í þættinum og heldur úti alveg frábæru bloggi sem heitir Orkubloggið, sem að maður fjallað orkumál víða í heiminum, olíu og annað. Ég ætlaði nú að fá þig hingað til þess að aðeins að reifa með okkur þetta magmamál hitaveitu Suðurnesja og þetta sem hefur valdið miklum deilum. Þetta kannski einn af þessum málum sem almenningur skilur ekki alveg. Þetta er ýmsar flækjur þarna. Hvernig horfir þetta við þér? Já, það er ekki skítið að þetta verist flókið því að mér finnst stundum einblínt kannski á aukaatriði frekar en aðalatriðin í þessu máli. Í mínum huga er aðalatriði tiltölulega einfalt að það er að þannig fyrirtæki Hávis Orka sem er í raun og veru á barmi gjaldþrots sem svo má segja. Það er að segja að eigið fyrirtækisins er nánast uppurið. Það er gufað upp, skulum við segja. Það er hætt á því að fyrirtæki að blasi greiðsluþrot við fyrirtækinu. Allavega ástandið skánar ekki mjög mikið alveg á næstunni. Þannig að ég raun og veru kannski mjög þakka fyrir að það sé bara Hávis Orka sem sé í þessum vandræðum en ekki Orkuveita Reykjavíkur og eða Landsvirkjun. Þannig að ástandið gæti raun og veru verið miklu alvarlegra og orðið miklu alvarlegra heldur en er í dag. Eina leiðin held ég til þess að bjarga hreinlega Hávis Orku er að fá nýtt fjármagn inn í fyrirtæki. Og spurningin er bara hvaðan á það fjármagn að koma. Og það líka og hlýtur að gerast í samráði við kröfuhafana því að það má segja að fyrirtæki séu raun og veru það bil að lenda í því að vera á framfæri kröfuhafana. Þannig að ef það er ekki bergað þá verður það bara tekið upp í skuld. Já, og kannski er meira að segja skilyrðin samkvæmt lánasamningnum orðin þannig að kröfuhafarnir gætu komið inn. Það er alls ekkert ólíklegt. En vita hverjir þessi kröfuhafar eru? Já, ég veit það ekki, en það er náttúrulega bara fjölmargir bankar og lánastofnanir hingað og þangað. Já, úti í heimi líka? Já. En við viljum sjá nýtt fé. Ég vil sjá nýtt fé inn í Hávis Orku og held ég bara við flest til þess að þetta fyrirtæki verið rekið áfram. Og spurningin er hvaðan á að koma. Og sjálfur hef ég haft mikið áhuga á því að til dæmis að fá kannski eitthvað skandinavísku ríkisorkufyrirtækjunum sem er minnihluta eiganda í Hávis Orku. Það er til dæmis mjög stórt og sterkt fyrirtæki í Noregi sem heitir Statkraft sem ég held bara stjórnvöld hljóti að vera búin að tala við menn þar á bæ. Og myndirðu þú segja að þessi fyrirtæki séu svona æskilegir eigendur að orkufyrirtæki? Hver er rétt og góði eigandinn, það er til ótal skoðanir það. Ég hef einhverja eina skoðan og þú myndir kannski af aðra. Hvað með þetta fyrirtæki Magma, þetta kanadíska fyrirtæki? Já, Magma er sem sagt fyrirtæki sem er núna inn í myndinni heldur betur. Og ég ger ráð fyrir því að Magma njóti traust kröfuhafa Hávis Orku. Það er að segja að þessu er búinir eiginlega að veita blessun sína og svo má segja. Og það er kannski ekkert skrítið því að maðurinn sem stendur á baku Magma, hann er mjög farsalan viðskiptaferil að baki. Hann hefur semst rekið fyrirtæki, byggtu upp og skila glæsilegum árangur til hluthafana, svo má segja. Það er eins og líka augljóst að hann kemur ekki inn með fjármagn inn í Hávis Orku nema hann sjáu mikil gróðatækifæri einfaldlega. Já. Það getur alveg verið að hann sé raun og veru búinn að semja við kröfuhafa Hávis Orku einhvern ákveðinn díl. Þannig að hann kemur inn að ákveðinn pening en það má alveg hugsa sig að hann sé búinn að semja við kröfuhafana einhverja tiltekna niðurfellingu skulda Hávis Orku. Því að það eitt að hann kom inn með þennan pening sem talar að ég sé ekki að það væri nóg til þess að gera það fyrir fyrirtæki sem þarf að gera. Þannig að mér er mjög líklegt eitthvað svona sé í spilunum. En erum við ekki með þessu að afhenda útlendingum orkuauðlindirnar eins og menn eru svo hræddir við hérna á Íslandi? Já, eru menn hræddir við það? Sína skoðanir kann að það er meirihluti þjóðarinnar hræddur við það. Það kann að vera, ég veit það ekki, kannski. Afhenda útlendingum auðlindinu, okkur hefur ekki tekið sjálfum sérstaklega farsælega til að reka
reka sumt af þessum fyrirtækjum og útlendingar hafa hér verið að fjárfesta í gegnum áratugi, kannski því miður alltaf lítið en í stóriðju mjög mikið og ég bara, þú veist, ef maður skoða söguna þá fæ ég ekki sé að við höfum lent í einhverju sérstaklega miklum vandræðum með útlendingana. Þessi saga hefur bara verið tiltölulega farsæl og samningar hafa staðið og menn á gagnrýnt það að þeirra fengi og lágt orkuverð og ýmislegt. Það kann að vera, en það snýrir raun og vera okkur sjálfum. Sko. Að við höfum hugsanlega samið af okkur. Já, það er svo önnur saga, sko, hvort að við höfum gert það. En útlendingarnir hafa að mínu viti sko staðið við sitt og staðið sína plikt og þegar maður skoða sérstaklega þetta fyrirtæki, Magma Energy, að þá sé ekki sko af hverju ættu við að óttast að þeir gera einhvern óskunda með HS Orku. Ég átta mig alls ekki á því sko. Já. En á móti kemur þetta að sennilega eru útlendingar náttúrulega að græða mikinn pening á ástandinu sem við erum í og munu hagnast óbæðslega á þessu. Já. Og það er náttúrulega dálítið unfair sko, en það er bara staðan sem við erum í, hún er því miður þannig að við eigum ekkert margra kosta völ. En hvað með stöðu til dæmis Landsvirkjunar og Orkuveitunar? Men eru möguleiki að auknum tímapunkti þurfum að fara sömuleið með til dæmis Landsvirkjun? Mér finnst það mjög ólíklegt. Ég held að Landsvirkjun sé ákaflega vel rekið fyrirtæki og menn þar á bæ hafi sko þrátt fyrir að þetta ástand sem varð á lánsfjármörkuðum hafi komið mjög snögglega, þá held ég að þeim hafi tekist nokkuð vel að undirbúa sig. Ótrúlega vel með við kannski marga aðra. En þú veist, möguleikin er fyrir hendi. Já, möguleikin er fyrir hendi ef þessi alþjóðakreppa dregst á langinn og Ísland hefur mjög lélegt rykti á lánsfjármörkuðum, að þá getur Landsvirkjun lent í einhverju svipuðu. Það er séns. En þér finnst, og þetta bara þín skoðun, en þú heldur út í þessu orkubloggi og kynir þér málin mjög vel, þér finnst þess að í lagi að þessir erlendu aðilar komið þarna inn, en þeir séu í rauninni að fá ansið góða díla? Já, þetta er alveg rétt held ég bara á það hjá þau, sko. Auðvitað verðum að vera á varbergi og hverja við veljum og ég í sjálfu sér, sko, ég hef ekki verið aðstödd til að kafa ofan í mjög djúpt með þetta Magma Energy nákvæmlega. Raun og veru, þú veist, það var væntanlega aðrir gert það miklu betur þegar að segja þeir sem að selja hlut sinn í HS Orku, það eru Orkuveitan. En það sem ég sé og allt sem ég sé bendir til þess að þarna sé mikill fagmaður á ferðinni og þú veist, þetta er ekki maður sem skilur eftir sér rjúkandi rúst. Nei, og að þetta fyrirtæki sé sæmilega stöndugt og Já, vandamál er auðvitað það að ef þarna eitthvað tekst illa til þá eru kannski veðin sem að virðast vera baki þessu láni, það er bara að það sést ekki í móðurfyrirtækinu og bara er að vera bréfum í HS Orku sko, að þá getum við setið í súpunni sko, með eitthvað enn verra. Ég menna að það sé búið að taka pening út úr fyrirtækinu og það sé enn verri stöðu en það er og það er alveg mögulegt, en ég menna þannig er bara, þú veist, þannig er veröldin sko, og við getum aldrei verið viss með neitt svona, þetta verður bara, við verðum bara að reyna að vanda vinnun okkar, gera eins vel og við getum og ég vil pikka út þann besta möguleika sem við höfum. En það eru náttúrulega lög í landinu það að ekki megi afhenda auðlindirnar séu í þjóðareigu. Já. En við erum að tala nýtingarétt til óbúslega langs tíma, þannig að menn eru eiginlega nánast orðnir eigendur að þessu. Já, ég meina að þú veist, þetta er náttúrulega svolítið afstætt sko, hvað er greint þarna á milli, en það er dreigð þarna á milli, það er dreigð lína á milli sko, það er ekki verið að afhenda auðlindina, það er verið að afhenda nýtingarétt þannig ákveðin tíma og þannig er þetta, þannig tíðkast þetta í heimi orkunnar sko, að ég meina í olíufyrirtæki í Bandaríkjunum, þau semja þú veist bóndan að fá að dæla olíu upp á landinu hans í einhvern ákveðin tíma og borga ákveðna rentu fyrir sko. Ríki getur ekki gert þetta, sögðum þetta allt. Ég myndi, jú, ríki getur það, ég meina við getum farið sko, Sovét Ísland, það er alveg leið, en sem sagt, þetta er í raun og veru, þetta er sá markaðsbúskapur sem við höfum valið okkar. Alveg eins og við erum búin að afhenda, Drekasvæðið þarna. Við erum ekki, sko, afhenda, rannsóknirnar. Við erum búin að, við viljum fá eitthvað
til þess að ná í þessa auðlind og við viljum fá rentu af henni. Þetta virkar raun og veru þannig. Þetta virkar þannig og þetta er það bara, þú veist, þetta er alþekkt í hinu vestræna heimi. Þetta er búið hjá okkur, þessi hluti þáttarins, Ketill, Sveinn, Sigurður Ingibjörg, ég fæ hér til minn Joseph Stiglitz rétt á eftir. Já.